Jichhaxa parlt'añäniwa inalmamata. Ya, castilla arunxa sistanwa coca. Jay ukaw inalmama sataxa, ya. Uka alit parlt'añäni, uka jisk'a quqawa, ¿no? Mä jisk'a quqjam jili, ya. Nayraqataxa uka jathapa, uka jathanaka, ¿no? Aka inalmama jathapa, jatha sistanwa semilla, ¿no? Jay uka laq'aru irantaña, ¿no? Ukat jiltxixa mä tayka luk'ana ukch'a mistxixa, uka almasijaña jay ukaw, ¿no? Significa almasigar, ese procedimiento, ¿no? El de sembrar en tierrita y hacer que esperar hasta que salga el tamaño de un dedo pulgar, ¿no? O un poquitito más. Entonces, uka almasijata ayruntaña, ¿no? Uraqir ayruntaña. Uka wachunak wakichaña ukatxa, ¿no? Uka wachunaka. Uka castilla arunxa sistanwa surco, ¿no? Wachu, surco. ¿Ya? Ukaxa, uka wachuxa, ukat alayat manqharuwa, ¿no? Es decir, es de manera subida, ¿no? El terreno, cuando es de arriba abajo. Ya no es como en las pampas, ¿no? Es de arriba abajo, ¿no? A eso se le llama wachu, ¿no? Surco, ¿ya? Entonces, ukaruxa, uka almasijat aliw ayruntaña, ¿no? Akhama, ¿no? Wakichaski uka, wachunak wakichaski uka. Apnaqaskixa, uk apnaqkixa, jay ukaw almasijat alix, ¿no? Almasijat alix, planta almasigada, ¿no? Jay ukham ayruntxañax, así hay que sembrarlo, ¿no? Jay ukham ayruntxañax, ¿ya? Ukhamaw luraña aka, ukhamaw ayruña aka alix. Ukatxa, sumpuniw k'ichirxaña, ¿no? Ukaxa jinchunchaña satawa, ¿no? Uka procedimiento sistanxa, luräwixa, jinchuchaña, ¿ya? Kunsas munix ukax, k'achat k'achat sumpuniw k'ichirxaña, ¿no? K'ichirxaña. Akham k'ichiraskixa, akham k'ichirañax, ¿ya? Akham, akham. K'achat k'achat k'ichirañax, ¿no? Jan usuchjasiñapataki, ¿ya? Kunawsas usuchjtanxa, ukax janiw uksax alxiti, ¿no? Janiw uksa alxiti uka. Ch'uxñäkixa, uka sinti ch'uxñäxixa, jay uka llaqanakakiw k'ichiraña, ¿no? Las hojas que están más verdecitas. Qhana ch'uxña llaqäkixa, ukaxa llullukiwa, ¿no? Janiw uka k'ichirañäkiti. No hay que bajar las hojas que están tiernas todavía, solo las que están más verdes, ¿no? Las que están medio verde, verde claro o verde lechuga, hay que dejarlas, ¿no? Ukhama. Kunawsaxa k'ichirxtanxa, ukaxa fumigañawa, ¿no? Uka lawaqallunakakiw, uka ch'akhanakapakiw ukan jaytanxa, ¿no? Ukaruw fumigaña, ¿no? Uka tamarón, mä químicowa, ¿no? Tamarón. Jay ukampiw fumigaña. ¿Ya? Ukatxa pillu lurañarakiwa. Kunawsaxa sinti jilxixa, ukat k'ichirtanxa, ¿no? Sinti k'ichirtanxa, pillo luraña, kunsanch muni. Ukaxa khuchurañawa, ¿no? Mä, janiw chiqarux khuchurañäkiti, ¿no? Mayja wist'u, ¿no? Alayat manqharu, ¿no? Mayja wist'ururakiw khuchuraña, ¿no? Ukaw pilluchañax, ¿no? Khuchuraña, ¿no? Mayja wist'u khuchuraña, ¿ya? Ukatxa, uka jilxixa, ukatxa, ukaru pillo sapxix, ¿no? Pillo. Yaqha llaqanakax mistxixa, sapa aliru, ¿no? Yaqha llaqanak mistxixa, jay ukaru sapxixa pillo, ¿no? Pilluchaña, ¿ya? Ukatxa, aka k'ichirañaxa aka sapa kimsa phaxsiw k'ichiraña, ¿ya? Ukatxa ukham k'ichirañax, ¿no? K'achaki, k'achaki, ukhama. Sum k'ichirañax, ¿no? Ukatxa wañachañatakixa, ukham pusi uran wañachasix, ¿no? Nayraqataxa maysa wañachañax, ¿no? Ukham wañachañax. Ukatxa maysarurakiw uskuñaraki, ¿no? Ukham muytayañax, muytayaña, ukham, ¿no? Ukham nayraqatax wañachaña, ukatxa ukham muytayañax, muytayaña. Ukatxa maysaxa wañsxarakiwa, ¿no? Wañsxaraki. Pä ura ukham maysa wañachañax, pä uraraki maysaxar wañachañaraki, ¿no? Jay ukhamaw aka inalmama luraña. Jay ukhama luraña aka inalmama, ¿ya? Ukatxa akham apthapxaña, ¿no? Y hay que recoger, hay que hacer secar 2 horas cada lado, ¿no? Y en 4 horas es suficiente para el secado. Lupimpiw wañachaña, ¿no? Con el sol hay que hacer secar.